Hello, hello. Ngailut viewers ho le subscriber ho nahiuvin. Tua le Leiset Colony lang kana mit ho jouse, nabonchauvin nikho pha. Tuni khon jong video khat nasem kit u hitin. Video nasem diu chu ipi ham tile, T. Gamnomjang a marriage program a Gollhang Mister Lenpu le Miss Lamsi amani kichenna kina che diu hin, hichun video chomcha kisem ding ahin, chuchu ana vekhom u hitin, apatna patna chan chan gei thanom tah in ave dingin kitem cheh uvin. Kapa loipa, kapa jolpa, achapa ahin, hijeh a kapa adammo jeh ahi, ama hung thei tapon. Kei le kaloinu le kachanu, nangho beh kache tauvin tia sei jeh a chu kache diu ahin, guys. Hichun thanom tah in ave u hitin, patna patna chan chan gei lunglut tah in ave dingin kitem kit uve. Gamnomjang. Lang ve na, lang ve na. Ni marriage program, reception a tou teni. Nanga kan pat ni. Protestant Church member khat ahi. Tunia Pathen houdan kianga ajinei na dinga hin Church Committee in achung thu khona kinei jin, athemmona imacha mu ahilou jeh in, houdan kianga ajinei thei ahi nai tin, houbung in hiche khat seina lekha hi kahin peuve. Pathen in phatthei boh hen lang, nu lolhing tah khat hung hita hen tin houbung in kahin vailhah uve. Biodata: min Kimneilam alias Lamsi Kipgen, apen nikho 5 May 1997, 25 October 2012. Pastor Jamlet. Dated Hengjol Christian Church on 13th January 2026. Chairman Upa J. Kipgen, Secretary Upa Sominthang Haokip. Pasalpa ana sim kit ngal ute. Evangelical Churches Association, ECACCI, T. Gamnomjang, Sangaikot, Block, Churachandpur District, Manipur, 795128. Houbung phattheina lekha, Pu Lhungthangkhalil Khongsai ama hi, Pu Jangpao Khongsai le Pi Tinkholam Khongsai, Laigilgal a alichanna ahin, ama hi T. Gamnomjang ECA Church member khat ahin. Tuni chan hin houbung sunga pontho tah le gunchu tah a pan la jing khat ahi. Local Church Committee in achung thu akikholin, Pathen houdan thenga ajinei mona ding tuni chan a imacha akimu pon, hijeh chun Pathen houdan thenga jinei theina dingin hiche houbung phattheina lekha hi kahin peuve. Mipa gunchu tah hidin Pathen in umpi hen lang, chule Pathen in navaikon in navailhun in nahetpeh jing tahen. Palai pa hi, monu palai ho ding. Amasapen tah in, hitabang phat mantam tah eipeu Pathen thangvahna kahin pe in, chule kichenna kin thenga hung lha Pakai lengpi le a chankhompi, Pastor ho, houbung upa ho, houlamkai ho, Chule, muntin le gamtin a tunia naote ni kin a hung um jouse Pakai Jesu Christa min in ngailutna salam kahin pe ahi. Tuni ni sopite niu Pathen mina kigopna chungchang ahi. Pathen angsunga kikhom un, amani hile ahetpi, kichenna dingin ahitauve ti kahin phondoh ahi henlang. Chule hiche kichenna hi thengtah le phatah ahi dan pa hegil a, Christa toh houbung kichenna vetsahna hi toh kilhon ahi, eiho jong tunia hi Pakai ama ngei jong ajao nai ti Canaan khoa mopui bulvahna ama lhah banga, tunia ilah uva lha ahi ti pa hi het diu hintin. Eiho jouse hi amani kichenna sudettu ihinau le, akichenna ja umtah hina, thengtah hina pa hi tunia athah tah a naote ni jong ageldoh ding Pakai mina deisahna kahin nei hi henlang. Nabonchauva keiva kalemna toh kilhon in tuni hin thil tamtah pi seipong katin. Genesis suhkhui vena ahile, kichenna hin sem ahi, bung 1 chang 28 na, kichenna semdoh chu Pathen amatah ahi ti kicheh tah Bible a imuvin. Chuteng tahle Proverb bung 18 chang 22 na khui vena ahile, pastor in numei ji akimu tengle anunnom ahitai. Hijeh chun Pakai a kona lungheina akimu ding ahi ti hi akimun ahi. Chuteng tahle aban kit a Genesis bung 2 chang 18 chu ivet kit na ahile, Pakai Pathen in mihempa chu achangseh a aphapon, ama kithopi ding le aki-angatpi ding sempeh inge kate ti hi Pathen in kichenna semdohtu le kichenna sempa, agomtu Pathen ahi ti pa hi tunia Genesis bung 2 chang 18 na imu ahi. Hijeh chun tuni hin eiho kilungset le kingailut jeh le ahilouva le kikhohsah jeh hijeh louvin, ana semdohtu chu Pathen ahi, tunin Pathen ilah uva ajaovin, Pathen kichenna sem ahin, Pathen kichenna sempa ahile suhchat vailou ding ahi ti pa chu ahi. Hia chu ivet na le hoitah tamtah pi kasei lou ding ahitah jeh in, a Bible chang ana hin sei inge katin, kigopna ipat diu ahi. Chuteng tahle, Ephesi bung 5 na chang 24 na 25 ivet na ahile, 22 a konin 25 chan hin sim inge katin. Hiche chu kasim chai ahile, athu kapat ding ahitai. Numei ho, nanghon Pakai thunoiya bangin neineipute chunga thunoiya umun. Ijeh inem itile Christa houbung luchang ahi banga chu inneipu jong numei luchang ahi, ama tahsa huhhing jong ahi. Ahinla houbung Christa thunoiya aum bang chun numei ho jong imalam jousea neineipute chunga thunoiya um cheh uhen. Hichea chun akichai pon, 25 na, inneipu ho, Christan houbung angailut bang jeh, ajeh a ama akipehdoh jeng banga chun, nangho jong na inneipite chunga ngailu uvin, Pathen athusim nau phatthei. Thil ni um e. Akichensahtu chu Pathen ahin, kichen jong le hen, Christa houbung angailutna, ama dinga akipeh banga tunia Thangkhanlen jong, na inneipi a dinga hi thingam a napan ding ahi ti tunia Pathen thu kahin sei. Chuteng tahle houbung Christa thunoiya um banga chu, tunia Kimneilam, Lamsi jong, na inneipu thunoiya nangma na um ding pa chu Bible thutep chu asei maimai pon, this command ati na chu. Pathen thupeh mong mong. Pathen thu apeh, mihem in apeh ahipoi. Hiche command pa chu tunia nangni kichenna hi, kala thudoh kahin nei ding ahitan, nang kichen hon teng tahle, Pathen thu dungjuiya, purpose Pathen in asem chu akingailu ding le, akilungset ding le, kithokhom ding le, ki-angat khom ding le, pangkhom a, Christian insung nomtah khat semdoh dinga, nangni hi, nahung pen hon a kona hi, Pathen nagon ahitai. Genesis vena hile, Adam chu aimil sah in, Adam nabu a konin, aladoh in numei khat asem in Adam kom alhuh tai. Hia chun pasal pan jong hiche kei nabu mong mong a kona kiladoh ahi atin accept jengin, hijeh a chun amani thi khat sa khat le gou khat ahi lhon tai ti pa hi i Bible a kona imu hen lang. Chomcha khat isei nauva, seikhel le kingaina utin, isei khah nau ichan cheh uva dingin Pathen in thu phatthei eiboh peh tauhen. Photo, photo. David ahin, themthem ahin. Tuni David, tuni tamtah pi asa hi houbung mi thengte um jongle tunia palai a dinga nang naloipa a dinga najao ahin, hahsatna nei hihen lang, chuteng tahle tahlah boina um jongle naloipa tuna kichenna kin a hi akithopi jing ding le amani kichenna sunga hi pha a pang jing dinga nakitem hinam? Kipa um e, Thethem, Leithem, nangma jong tunia nagolnu nangaitah, tunia hi Pathen mina houdan thenga kichenna kin aneina dinga hi nangma jong hahsatna hihen lang anopsahna hijongle, akipa nikho hijongle naloinu hi phatecha kichenna hi pa, Pathen dan a kichen hon paisa hi ana pan nam na. Kipa um e na. Tuhin nangni hung kiangat hon in lang monu le mopa. Kipa um in tuni hin mopa Thangkhanlen in tunia hi nakoma ding jing Kimneilam hi Pathen dan a umkhompi dinga, jinu a dinga kichenpi nanop na em? Nanop ma ahile, apon lhukhuh chu hin holdoh kit un, kipa um inte. Kipa um in. Tunia nakoma ding jing Kimneilam hi adang pet hihen, adang lou pet hijongle, ahaosat pet hihen, avaichat pet hijongle, ngailu a seipha a donpha jing dinga nakitem hinam? Mic hi asei ding teng le kei sei u la ama ahin to teng kha bai. Nahin khom laiseuva ama ding tuma hi kichingtut jing dinga nakitem hinam? Kipa um e. Hitabang ma chun Kimneilam nangma jong Pathen dan a umkhompi dinga nakoma ding jing Thangkhanlen hi najipa dinga kichenpi nanop na ham? Kanom e. Kipa um e. Adam pet hihen, adam lou pet hijongle, avaichat pet hihen, ahaosat pet hijongle, ngailu a seipha a donpha jing dinga nakitem hinam? Hinge, Pathen minin kakitem e. Nahin khom laiseuva ama ding tuma kichingtut jing dinga nakitem hinam? Hinge, kakitem. Kipa um in, Thangkhanlen nangman, amasatah in, ama hi, keima tin lang, amin sei in lang, nakichenpi thu hin sei un. Keima Thangkhanlen in kaneipi dingin Kimneilam nang kakichenpi tai. Tua kipat a thina nikhat kahsea Pathen mina nanga kitep ahi. Tabang ma chun Kimneilam nangman jong, nangma satah in kitep in. Keima Kimneilam in ka inneipu dingin nang Thangkhanlen hi kahin kichenpi tai. Tunia kipat thina nikhat kahsea nakoma Pathen mina kakitep ahi. Kipa um e. Ahile, khutjem aum ahile. Khutjem lhanna hin eng kate. Hiche khutjem hi Mister Thangkhanlen le Miss Kimneilam a dinga Pathen le mipi masanga kitepna lhon hetjingna, kingailutna, khonmong bei vetsahna hung hi jing dingin, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin kalhan in ahi. Ka nung hin jin lang, na vei lang, hin pe in lang. Ka sei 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 to. Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin, Lhagao Theng Pathen minin, ka Ka kichenpi tai. Ka kichenpi tai. Ti kihetna dingin. Ti kihetna dingin. Hiche khutjem hi. Hiche khutjem hi. Ka bupi tai. Ka bupi tai. Vannoiya. Vannoiya. Ka gou nei jouse toh. Ka gou nei jouse toh. Ka lungthim. Ka lungthim. Ngaitona tahsan umtah toh. Ngaitona tahsan umtah toh. Ka jem in ahi. Ka jem in ahi. Kipa um e. Tuhin, palai nu in lalam pen lang pahcha chu nang choi pi bai lang khat na. Tuhin nang Thangkhanlen in, na khut vei lang hin pe kit lang, Kimneilam in nang hin pe kit ding ahi. Pa Pathen, Pa Pathen, Chapa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin, chule Lhagao Theng Pathen minin, ka kichenpi tai, ka kichenpi tai, ti kihetna dingin, ti kihetna dingin, hiche khutjem hi, hiche khutjem hi, ka bupi tai, ka bupi tai. Vannoiya, vannoiya, ka gou nei jouse toh, ka gou nei jouse toh, ka lungthim, ka lungthim, ngaitona, ngaitona, tahsan umtah toh, tahsan umtah toh, ka jem in ahi, ka jem in ahi. Kipa um e. Na khut jet hon kituh to hon in lang. Pathen koma thusapna kahin nei ding ahi, nangho in ginpi uvin lang. Mister Thangkhanlen le Miss Kimneilam hi, hiche kichenna thengtah kicheng dingin ana kilungto lhon gel lhon tan, atahsan ding dan hon jong akiseikhum lhon tan, hiche jeh chu khutjem, hiche akibupina lai hon hin katuh man in, nupa ahi lhon tai ti kaphongdoh ahi. Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin nupa ahi lhon kaphongdoh tan ahi. Pathen phattheiboh hen. Amen. Tuhin, ajo a sei u maicham taopehna hung hin tin, jou teng le certificate akai hon kit ding ahi e o. Vangthu pehna. Dohtu nangma nahi jeh in namin kathangvah e. Tunin kanaote niu, kachate niu, Thangkhanlen le Kimneilam, Lamsi jong phattheina naboh in, nuai sunga konin nangman nahin khanlhetsah. Amani masanga kihei jong le Pakai tunia tahsan um ding dan akitep lhon toh lhon in Pakai tuni hin phattheiboh in lang, nangman akah lhon a kijep thei lou pam katauve. Nathu pansa a nangma mina hiche kichenna thengtheng hi ahinkho lhungkeu hon a Pakai, achin hon a, kingailutna Christian insung nomtah simdoh thei dinga phattheiboh in napam katauve. Tunin nadehset Thangkhanlen jong Pakai nangman pasal lhingseh, mipa lhingseh le, tuna mipa tia kou theina ding phattheiboh in napam katauve. Tunin Kimneilam Pakai nangman athah tah in naobu phattheiboh in, chanu chapa anei theina ding nangma khut a um ahijeh in, naloupina ama chunga kilahsah in napam katauve. Natna, dammona anei hon jongle tunia kon nangman lahmang peh in lang. Hiche amani nangma mina kichen anei hon a kona hi damtheina, hiselna, vangbohna tamtah chang thei dingin tunin anu in maicham in sim, hiche maicham hi kapu Noah te ho, Abraham te ho, Isaac te ho, ngaichat anei uva Pakai phatthei achan ding teng lou, maicham hin sem bangin Pakai hiche maicham hi gimnampi a nangman neisanpeh in nakoma katauve. Hiche gui chu nangman nahin jui a, tunia kona hiche leiset a ji nei thei hin hon pa banga hi Pakai nangman cha le nao hin nei a, insung nomtah khat lhingset anei thei diu hiche maicham hi Pa toh Chapa Lhagao Theng nangma khut a kahin lhan kit in ahi. Loupi nangma hung chang jong Pakai tunin ache khom hon kavet u kamu hi kanaote niu ding le Pakai nangman akicheng teni a dinga hi naphattheina loupi tah chan hon thei dinga, hung pui ding nakoma kataovin ahi. Ima jouse nanga kon ahin, naphattheibohna van langa kon, lei langa kon hihen lang, tengle nisa lha tha a kon hihen lang hijongle, amani a hi vah loupi tah chu hon a hi nupa in hon kilang jing theina phattheiboh in nakoma kataovin ahi. Asukeh thei, asuboi thei sutan le Pakai tunin nikho a kona hi neilah mang ding nakoma kataovin ahi. Akahna Jesu bangin nang Canaan khang pu bel va nangma na pana thil jouse apun bangin, nei le gou, kingailutna, kilungsetna punsah ding koma na koma ka taovin ahi. Loupina jouse nangma hung changin, eingailu pen Pakai Jesu min in na koma ka taovin ahi. Amen. Tichun um jing hon in lang, signature. Some marriage certificate, certified that Mr. Thangkhanlen Khongsai, age 33, son of Jampao Khongsai, resident of T. Gamnunjang, and Miss Kimneilam Kipgen, age 28, daughter of Pausei Kipgen, resident of Hemjong, were united in holy matrimony on 14 January 2026 at T. Gamnunjang ECA Church. Wherefore, they are no more twain, but one flesh. What therefore God has joined together, let not man can put asunder. Matthew 19:6. Witness David Manlun, Thingneithem. Let marriage be honored by all. Hebrew 13:4. Signature, Letthang, Houbung Secretary, T. Gamnunjang ECA Church, Minister, Reverend D. Jalal Kipgen, Pastor ECA, ECCI. Pathen in phattheiboh channa lhon dingin, hiche hi, itia certificate hi akikhon dingin keiman kahin pe ding ahi. Hello, hello. Amasapen in, program ani kitat, igal te ho, amun le aphat chan gei hin pui lung u, damna hin pui uva, ma hin pui u Pathen thangvahna kahin pe masapen in. Tuni nikho in, T. Gamnunjang Youth Department hon, vahchoi la kasah masang uvin, hiche ka u teni, ka u Thangkhanlen le, ka u Lamsi hi Gamnunjang khanglai te hon thilpeh kanei nom uvin, vahchoi la kasah masang uvin Secretary nun thilpeh diu hin simphah uvin tin, chuteng le, ka u teni jong hiche kisim sungin, in dinpeh lhon hen lang. Chuteng le, achaina kei in, thilpeh kichai a vahchoi la kahin sah teng u jongle, khanglhah le toh gopin vahchoi la sahna ihung dinpi, ihung jaopi dingin tepna kahin nei e. Simdohna kinei nge. T. Gamnunjang Youth Department, ECA, ECCI. Hamsang phatna amang semkoi. Lomngai Thangkhanlen alias Lenpu Khongsai. Chungmang Pathen hamsang phatna, chun le jo kinepna molson. Silpon banga khel thei lou, Lanu Kimneilam alias Lamsi Kipgen toh, Jomang Pathen janggop dei anglai koi din, thimthu nang bang kilham in, munthong kahin kong uve. Chun le na jo lamang kipana nikho, tuithah khangnou longgol cheng le, vangkho chun le jo laijon chengin jong, lamang pa in jangphul va bang kalim uve, hamjang pha in laigil ga pha nasa hen. Phunggul umi bel thei dingin nasa hen, lungkhat jaitha jaikhom in, nitnom, singsung kahin, singsung hin molso hun tan. Jemkoi nan bapi, tolsung khangthah te, Tolbul 14, 2026. Chairman, Lunminlin Hungdim, Secretary, Hunghoithim Hungdim. Che kipa tah in isanpi hon ding in tin, chuteng le, chepidohna kinei jou teng le khanglai te ho. Gotu jang pe pe ding in tepna kahin nei e. Kipa umin, conduct pa phat pe ding kati vangin, tuni hin kichenna kin ichai tah vang uvin, themcha khat program a chu, ahin neite phat hi pai ding ahitan. Pakai lhacha khat pastor kahina bol khel toh, Pakai in kingaidam utin, hung ho dehsetna, monu nung hung ji sese khat ve, nung kote monu lang se khat ve hung tin te lang kipa umin te. Mote lang ho. Kipa ume hi, hin jol na. Kipa ume. Ina to han lang. Chule mopa langa representative mopa te langa to ha si hung tin te lang kipa umin te khat ve. Kipa ume, ina to pe ven lang. Kiphalam pon tin, aban kit na pastor le upa. Ahung pastor adang ajao, adang sit hung tin te lang kipa umin te. Any organization jong le na, any association jong le, lo. Pastor, hung tin te, oh, kiphalam pon te. Het uva, hiche dungjuia chu phat in ipi thei u hintin. Ipi jongle tun insung mite phat ding e. Amasapen in, jeh le vei a, misin khojin thu akija in, chule sah le lhanga boina jat chom chom thu kija jongle, amun khat ani khat a khosung boina umlou hel a eihinpui pau Pathen chu thangvahna kahin pe masapen e. Chule sah le lhang gamla tahtah jong nai chacha hijongle, lamkai upa ho, keiho kipa nikho a eihung kipapi ho jouse nabonchauvin kajamna salam kahin peuve. Chule kin loupi tahtah nahin dalhah uva, chulai nahung jeh uvin jong nachung cheh uva kipa thu kahin phong uvin, insung mite hina jal in. Abanin tuni kilhapa penna te, pute. Pu Ngamlet ahin, inneipi ihung dinpi u le phante. Tuni, ha? Pu Ngamlet lou ham? Umlou. Ahile, hepin ani in hung lahpeh u le chun phante. Ka Pi Chinhat. Ka pu chu dammo jong hintin, hung theilou hintin. Ama hi tuni kigompa penna te pute ahi e. Ahin dinpi lou phante. Chule houbung, insung mite houbung, tulai hou in sa akihi jeh in, nikhat nini chadonna kham ahi jongle katiuvin, insung miten houbung te thilpeh neo khat, envelope neo khat kahin peh diu ahin, ala thei mi khat in hung lahpeh u le phante. Ipi dia pa na dia pi jo te be. Abanin khanglai te, khanglai lamkai khat in hung lahpeh u le phante. Aban Abanin homtho umtah vahchoi la isah peh u tu chunga khat seh inei uvin, nungah Hasnan kipah tah in hiche hin sanpeh u le pante. Hichan chu tete toh insung miten. Ma, ana kimin chu hijongle, jummo ten akigong teni kipapina jalen tin. Houbung mina chu program conductor pa koma phat kan kithum jing ahin, program sukhen ni ni gel hi uvin lang, homthona jal a kan kila ahi ti, mipite henga kan sei masat in tin, kiphat lam na bei hela, adingdoh jouse ni sei thei u hi. Amavang ken vang thu tam sei pong kate, tunia houbung mina kahung dingdoh hi ahile, naopau, loipau, sopipau, Thangkhanlen hi. Khonai chacha kicheng ahin. Jephaileng le Gamnomjang hi kho chom chom in ka um pouvin, hivangin chun houbung in jong tuchung hin in min pha dungjuiyin kipah tah in pan kan lauvin, chuchung chona hin amani ti ding mai in tin, aloinu iti thei u ta, ajeh chu kigongdoh anei ta, ajeh chu chom khan dei tapoi. Kei mit in chun non Lenpu nati uva kei Khanpu kati ahin, ama hi Jephaileng houbung min in Belkang khap gate tiu hitin, ajeh chu eiho te hin thil khat ibol uva ahile, thil dang dang ipi sang uvin Belkang ipi u le aman lou jo ti hi. Ahijeh a houbung in jong pan la na thei kham kham a, kipa vetsahna kan pe ding ahin tin, Sia in thilpeh hi aneo e, ahilou le hiti khat pe dingin thu tamtah sei ati pou tin kipana jal a kan pe ding ahi jin, ama tah nge le ni hung sanpi u hen lang hile kipa um inte, hoi hijongle, Khanpun thilpeh hi in pe pen ding. An nani hen lang hung an dam, ka suboi le jeng in na, hiche boina chu ima hi pon kipana jal a kan pe hen ding, hoi hijongle kipa tah in sanpi hen ding kati me. Kipa um e, kipa chu. Hitabang phat mantam tah eihin peh a pute chung le Pathen chunga kakipana kahin phong e. Lasa them jong kahi pon, lasa them hijat la kei ima hilou pen phat mantam tah neihin peh jiuvin kakipana kahin phong e. Them hijongleng vana kichen loupi ti la hin sang e. umin, Pathen vahchoi la ngai ta hin Sappinu, nungah Hasna chunga kipa thu iphong uvin. Tuna ban cha lou hitiuvin, khotol. Masapenin, Pa Pathen thangvahna kahin pe masapenin. Abana, tu chung, hiche, hitobang kin, Pathen phattheibohna, hiti jeng in tin. Hitobang kin thupi tah iman theinau, inneite ho chunga jong kipa thu iphong kit uvin. Abana, haosa ho ahin, ahung ho. Abana area pastor ahin, mipi ho jouse jin le veiya, mipi ho jouse ahin, nachung uva kipa thu kahin phong uvin, kangailut nau, kum mipi ten salam kahin bol cheh uve. Ajat jong seidang kating amani na kivan doh an pan ane, an nei di tan tin. Ahinla, lamkai khat ithulutna, itobang, ma, hol lang ho, hol dan ki, kicheng ho chunga hi, bol thei thei, bol lian kiti, a chu chi kan pi ho, kei pha lung sai di tan te, au te ning ding doh ani lang, an te. Youth Department, Gunvining Pastoral Area, ECA, ECCI, kipa thilpeh. Gollhang Thangkhanlen alias Lenpu, nangman nalunga nadei pen nungah Kimneilam Lamsi toh Pathen houdan thenga kiputsui lhon ni hin, na area khanglai ten kipanau vetsahnan hiche hi kahin peuve. Christian insung nom semdoh din Pathen phattheiboh chang jing lhon tan. Dated T. Gamlungjang, 14 January 2026, presented by Evangelical Department, Gunvining Pastoral Area. Hiche hi keiho area khanglai ten kipapi u vetsahna kahin peh u ahi e. Hon a hon lou de. Mi a kicheng a building hin tung hon a hon de. Chu kaseipeh nom in. Tua hi keiho classmate ho hin pi nom khat kanei uvin. Hin sim lou, adeh a hin sim kah chun loite ho khat khat in hung lut lou. Nabon uvin. Lim kikap diu, ibon uva, loi pao lhah le jong hin ding hitan na. Loite, loi pao loi le kati le. Sim lou. Kipa umin, memento amasanga hin keiho chun, eiho ham ngen in ahin pe in. Keiho hin, amani lhahna mong mong a dinga school toh kirelate ahi jeh a sappao a kahin jih u ahin, hin sim peh ngal inge. Presented to Mr. Thangkhanlen and Mistress Kimneilam. A successful marriage requires falling in love many times, always with the same person. Heartiest congratulations on this special day as you embark on a new journey. We wish you both a lifetime of happiness together and a love that grows stronger with each passing day. May God be the center of your marriage. Dated Gamlungjang, the 14th January 2026. Best regard from Agape Batch of 2014. Phat pha um ta. Tuni Gollhang Khanpu Thangkhanlen nungah Kimneilam Lamsi kachate ni. Kachate ni lhun pen teni ahitai amani hi. Amani kin ching program hi. Hichea hung lhatkhompi ho. U le nao, pi le pu, nu le pa, loi le golte ho. Nabonchauvin tuni program a, amani program a hung lhatkhompi, Pathen le hung khompi ho. Nabonchauvin Pathen in salam kahin bol kit e keiman. Insung mipa, tu le tua, apa, mipa kahi. Kapen khompi, ko, kanao hi um lhon. Amaho hin mang hen lang hen le. Hoi de ham kati ahi. Hiche dinga ka, keima mahutna ding dinga, mi chu aum na, ka mo jong aum in ka chapa jong aum in. Hijeh chun, hiche phat ho chu innei lam kati. Ka monu atah pen Chongboi in, ipi ti ham abenu toh. Prize themkhat gift, naote ni gift, present ho chu pe ho khat an ho hon nei, hiche kah chun, keiman jong. Ijong a conduct te ho koma, seimo lou, seithei lou. Insung mi pa hi lang, ka chapa lhung pen teni, kichenna kit program nikho a, chomkhat seimo lou, ka hung nom e kati a, phat kan kithum e. Thei le, kin hi, hitabang a kiman hi len. Sao tah tah kisei jong le min ajui dih poi. Phat hi, i sanga kichai ve dingin, i panna cheh uva pan la u ahi ti hi, ana kisei. Tunin kilom tah a, akisei ho hi, tohkhompi ho in, abul in uva. Aphat hi, an le phat kipi toh tu hi, batna lai hi. Hitabang hung lhun thei jeh in, tu le, cha ahilou le, akinganse ho jouse chunga kipa thu achom in kahin phong in ahi. Chule, tunia hung kikhom, khojit khovei haosa, ahilou le houbung lamkai, jam tah tah ho jousen. Hitabang kin kanei nauva, ajemhoi ding le asuloupi dinga, na phat man tamtah ho nan dalha uva. Hitabang kin hi ning semhoipi nau chunga, inneite in, kipa thu asangpen kahin phong uvin. Ka kipa nau vetsahna in, ankong kasem uvin. Ka kipa nau vetsahna in ankong kasem u hi, kipah tah a nehpi soh kei diuva, kitna sangpen kahin nei hin tin.